My people, I will like you people to watch this video. Let's be careful out there, what we drink, what we give to our children, what we buy with our money, so that it will not become a problem to our health. Just listen and watch this video. For those of you that love soft drink, I go like make una watch this video to the end and tell me what you observe. Na sugar be this, dem dey pour sugar inside. Yes, sugar. This one na preservatives. Yes, so they wash o, they wash am. Now dem dey pour colour inside it. As they pour, dem dey mix am. The thing dey going through the process. Now na to do the plastic. Now na to do the plastic. Just dey watch o. Be observant o. No talk say I no tell you. Make una dey see the reason why there is so much kidney problem, liver problem. Make una just dey watch am. Na plastic dem dey do like this. Just dey watch am. Be very, very observant. Just cool down, cool down, no rush am. Did you see anywhere they put orange inside this thing? No orange o, nothing like any fruit inside this thing o. I dey watch, make we dey go. Dey watch am. Una go see wetin I dey tell una. Avoid all those drinks if you want to live long. Avoid them if you want to live long. Now they are washing the kegs. They are washing it. Okay. All right. They are washing it. They are washing it. No say I didn't warn you. Cool down, wash it very well. Now, as you can see, they are filling it with those mixture. Yes. You don see am, e don dey foam. All right. Come on. Orange juice, Fanta, Mirinda. Una dey see am? Okay. They don package am. Omo, e don done. The drink e don done. See their faces. You dey see am? They no even wear hand glove o. No hand gloves. All right. Just dey watch. Make you dey see the process where the thing dey pass. You see am, they don label am. You see anything like orange there? Nothing like orange, not even mango. Nothing wey resemble orange come for this place o. Oya, see am now. Because when dem go dey warn you say avoid all those things, you no go believe am. Some of us go even go buy am. As we dey drink am, we dey do big boy. For our mind, we don arrive. For our mind, we dey eat, we dey drink something wey dey nourish our body. But we no know say we dey kill ourselves. No wonder there is so much untimely death. No wonder there is so much sickness wey never get name. They don package am finish. E don done. Na to load am now go sell. Abeg o, share this message now to save lives. No say I didn't warn you. Bye bye yo.